Hari ini kita mau ASMR sepatu. Nih guys, aku ada hati-hati ini loh. Kalau aku nggak pakai kerudung, kalian kapan ikutan sini ya guys? Maaf ya guys, aku juga nggak pakai kerudung. Maaf guys, aku juga nggak pakai kerudung. Berdarah enggak? Hah? Enggak. Berdarah. Aisyah harusnya pakai topi. Sekarang ulin tisu deh. Lecet doang. Enggak, masa? Aku akan. Aku kalau makan nasi batu suka kayak gitu. Ya. ASMR emak. Bisa kamu kirim ke YouTube. Ya kalau YouTube kan nggak bisa lama-lama ya. Bisa sampai 60 detik dulu, tapi lama itu agak cepet. Enggak. Ini ada video. Nadira kalau mau nama kamu nyamper. Hah? Siapa yang nyamper nama aku? Nadira. Kalau kamu main nama Nadira, siapa yang nyamper? Mereka. Yang sama Nadira biasanya aku. Berat nak kau jadi Nadira. Kan kita lagi makan es batu, ngapain jadi ngomong? Dingin kayak aku. Dingin banget. Oh guys, aku ambil dinginnya dari tadi megang ini yuk. Aku ada asapnya. No. Mana? No. Ya apa? Iya ya. Apa ada asapnya? Asap. Iya sama. No. Pegang guys. Bayar. Tapi kalau nggak ada asapnya dia itu kayak. Kalau nggak ada asapnya itu dia dingin banget lama-lama, tangan kita jadi cepet merah. Tapi kalau ada asapnya enggak tahu. Enggak merah. Enggak. Saya enggak tuh. Kayak merah dikit doang. Di sini di jari-jarinya. Bro. Dan tiap kulit. Biar enak. Kayak kolam berenang ya, kayak kolam berenangnya yang tau kan Pobi yang suka mancing itu tempatnya. Tahu? Ya kan? Tuh. Kan dia suka pecah-pecah retak. Kira-kira sampai aja atau enggak ya? Ah? Kira-kira sampai ngajak atau enggak? Enggak ya, kalian bisa kayak gini enggak? Kemana Devita? Kemana? Ke sini? Enggak, ke sini. Kemana? Ke sini atau ke sini? Ke sini. Mana? Kakak. Tar dulu. Bisa enggak? Enggak bangun. Nah, bisa enggak? Ayo Devita. Angkat. Oh. Angkat. Kenapa aku dari tadi belum makan ini baru satu. Kakak. Aku punya gelang adar guys. Kalian kan udah tahu semua. Kita tahu guys, gelang adarnya yang bisa menghilang beneran. Iya. Di Shopee kalau enggak atau enggak di Lazada. Di situ tuh online. Murah. 4.000, 5.000. Ada yang 2.000.
Sama yang 3.000 sama jadi yang 1.000. Kakak. Kayaknya aku ini guys yang paling jumbo es batunya. Tapi durian pisang girang ada cincinnya. Kita lihat aku tadi gini. Nggak sopan. Bocor deh kayaknya. Ini HP-nya dah. Ayo pertama kali video apa di sini? Ini taruhin sama. Nah guys, kita mukbangnya di sini. Nggak jadi di situ karena itu tempat tadi itu banjir. Ternyata kita baru tahu. Nih sebesar bumi apa? Di rumah aku tuh jam 1 sama jam 2 sama jam 3 pada sepi. Kalau jam 4 rame. Pause. Please pause. Kaca pecah. Tadi kan rumah aku kan kacanya pecah ya. Nih kacanya nih aku makan. Enak banget kacanya. Guys, kalian pernah makan latiau gak? Latiau? Pernah nggak? Aku mah sering. Kan nggak boleh kan guys. Tapi enak, pada halal. Nah itu kan kemasannya kan halal. Nanti itu ya bunda kamu bangun. Mama. Dar. Ini es batu bentuk pistol kok bisa. Dar. Bentuk L guys. Wih bentuk A. Bentuk L. Bisa jadi R, bisa jadi 7. Nah 7. Bukan dulu. Ya subscribe dulu kalau mau tahu kita di mana. Ngomong yang pelan-pelan. Barat. Coba deh lihat kayak mins. Ya enggak kak. Lihat bentuk apa? Gunung. Kacamata mins. Guys, kayak kacamata mins. Tuh. Gue mau. Masa aku ke kamera? Itu kamu dari tadi di kamera. Akunya nggak kelihatan lah. Kamunya kesenan. Turun lagi. Nah, udah bagilah. Enggak belum. Buat. Mana? Belum. Desain buat ecot. Besok kerja. Besok kerja duluan. Selamat. Sabar, aku udah jago banget tau Ca. Aku udah tapi bukan yang kayak gitu, tapi yang gitu tau nggak? Yang ada dua-dua. Aku mau main sepeda. Mau sepeda roda. Tuh guys. Bukan main bola. Ada main sepatu roda. Aku ngapain? Main ini lah.
Bentar. Bentar, sabar. Kencing udah. Kencing tinggal kencing. Udah, belum di situ. Lihat. Masuk. Pak Bola dalam sini sih kamu ah. Nggak jelas rumah. Suruh tahu mah main sepatu roda. Tadi salah. Enak. Aku bisa ya sambil duduk. Aku bisa sambil duduk. Mama. Nih ya. Aku bisa nih sambil duduk nih. Sabar, aku mau buka ini dulu. Buka ini guys. Biar bisa aku buka pintunya biar luas. Aku bisa ya, tahu gak? Aku bisa sambil duduk. Nih sabar, aku dari situ duduk. Sabar, awas ya kakinya. Kontel bagel, Mang. Mau nyoba? Kamu bisa? Oi, Belum. ngapain kalian? Apaan tuh? Wih, nggak bagi-bagi. Ayo, Ca, di luar yuk, Ca. Dodol kah? Kamu bisa nggak main sepatu roda gitu ini? Dodol kah? Ya nggak apa-apa lah. Dodol kah itu? Aduh. Kamu pernah gak nyobain dodol? Aku nggak terlalu suka. Aku pernah cobanya 1 kali doang. Ayo, Ca. Nih. Guys, hari ini udah jam nggak ada mobil.